Hama Barundi, Barundikazi musanzwe muba mukorera no muri Kenya canke muhurikiye muri diaspora, diaspora yunze ubumwe, diaspora idasinzira, ndabaramukije. Turi kw'igenekerezo rya 17 ukwezi kw'12 2025. Ni ukwezi rero usanga hari iminsi mikuru myinshi itandukanye, eka mbere ugasanga hari n'ama accident menshi, ama accident atandukanye. Twagomba rero duhimirize Abarundi turongoye, nk'uko twaba tubikora iminsi yose, kwiyubara muri iyi minsi. Muri iyi minsi twiyubare ivyo bitwa kaburegwe, twiyubahe gutaha ijoro, eka mbere ivyo dukora vyose, abafise imodoka, abafise amakinga, abatembera n'amaguru, mwiyubare kubera amasanganya ni menshi. Tugomba tubamenyeshe kandi yuko nk'uko twama tubibabwira, iminsi mikuru nk'iyi, Abarundi, igihugu cacu catwibarutse, baba biteze ico dukora twebwe aba diaspora. Uburundi buba buhanze amaso twebwe iterambere tubazanira. Akaba ari nako karyo rero ko guhimiriza Abarundi, ubishoboye gusimbira muhira, ugerageze. Aya mafaranga dukorera ngaha muri Kenya, nubwo ari make, mu Burundi n'amafaranga menshi aja kudufasha guteza imbere igihugu cacu. Rero n'imbaraga fantunwa, ubanze uharure iyi fanta sinoyinywera mu Burundi sizimbutse, nimba ari inkoko muri Desambure, inkoko zirabagwa. Eske iyi nkoko mpava ndayibagira hano muri Kenya? Ninayigura aha muri Kenya sinzoba nzimbwe, kuko ngaho inkoko imwe uguza aha muri Kenya, mu Burundi n'inkoko zibiri canke zitatu. Nakagohe ndabavuniye. Nuko rero twamane wa mutima w'urukundo, gufashanya, gukorera hamwe, hamwe n'ukwirinda ico cose coza gitosekaza umubano mwiza dufitaniye n'Abakenya. Nuko rero mubandanye muryoherwa. Mbanje kubipfuriza Noel nziza hakiri kare hamwe n'umwaka mushasha, tuze utubere uw'amata n'ubuki, ariko mu gihe twese Abarundi tuzirikana igihugu cacu kugira ngo dushire imbere canke tugende gushira imbere ya mbona kazoza y'umukuru wacu w'igihugu cacu ciza c'Uburundi, aho igihugu cacu c'Uburundi kizoba ari igihugu cifashe mu 2040, hama akaba igihugu giteye imbere mu 2060. Aba diaspora ni twebwe tuteza gufata iza mbere, tuteza kuja imbere mu guteza imbere canke mu gushira mu ngiro uwo mugambi mukuru w'igihugu. Murakoze, Imana ibahezagire.